Ètel bun pel tschientavel cumpleon Lia Rumantscha, o dit per bun rumantsch Happy Birthday. Bainvgnüts els Cuntrasts, bainvgnüts a Zuoz. Quia ha gnü lö la party da la Lia e quai dürant las ultimas trais fin d'eivnas. Ma co fa insomma festa uschè ün vegliuord da tschient ons sco la Lia? No rapportain hoz da quai. Tschient ons Lia Rumantscha. Che ha insomma prestà quista organisaziun durant l'ultim tschientiner? Davos las culissas ei la Ligia Romontscha participada tier las pli bia caussas che succedan en connex cul romontsch. Ün tema es hoz amo listess virulaint sco avant tschient ons, la qualità da l'instrucziun rumantscha. Esa propcha uschè terribel? Ja, quei è ün problem da tuttas minoritats. Tschient ons Lia Rumantscha, ün vaira teater. L'interpretaziun nouva da la tarabla Traidagin ha gnü success, ma ha dat eir da discuorrer. El spettò ün mielin qualche oter, sta dir la vardet. Dals prüms avuost fin als 18 avuost ha la Lia Rumantscha, l'organisaziun chi rapreschainta la Rumantschia, festagià a sai svessa. Ma che voul insomma dir far festa? Durant las ultimas trais fin d'eivnas d'eira dedichà mincha di ad ün tema sco litteratura o lingua. Ün program plain discussiuns da podi, prelecziuns ed intervenziuns musicalas quia a Zuoz. No muossan impreschiuns da las festivitats in ün minut dal cumainzamaint fin a la fin. Grond halli-hallo pro l'avertüra. Al cumainzamaint fa il president da la Lia Rumantscha. Il rumantsch es ün factur, ün factur important. Grazcha pel invid. Engrazch pel invid. Engrazie per l'invid. Jeu hai purtau in pèr poesias. Il romontsch vain schubergià cutta tschoffela camigia. Nossa grad ina buna schanza dad in'autra donna sil plaz. Diana Ün turnier da ballapè dess rinforzar al spiert da gruppa. Thema dieses Podiums ist ja Beitrag der Jugend an die Gesellschaft. Els giuvens brattan ideas cun uniuns d'autras minoritats linguisticas. Ed els pü pitschens fa siglir Linard Bardill sün las sopchas. Oz il tigher planet cun Annika Svanescha, sco Lucky Luke ait il sulai. Cun chant da cumpagnia finischan las festivitats per els tschient ons Lia Rumantscha. I d'eira üna jada ün hom ed Chi cugnuoscha quista vusch, quista istorgia? Precis, quai es Cla Biert chi quinta la tarabla Traidagin. Per mai es colliada quist'istorgia al mattet chi divoula inavò, al schimmel, la cuerta, il papagal pel rai da la Frantscha, colliada fich ferm cun quista vusch sonora. Pel giubileum da tschient ons da la Lia Rumantscha es gnüda missa in scena danövamaing quist'istorgia e quai in moda maniera fich associativa. Traidagin va cul schimmel! Traidagin maina ün schimmel imaginari sül palc. Ma il regissur Manfred Ferrari nun es amo cuntaint cun la performance. Okay, gut, stoppen wir schnell. Also, komm, na, wir stoppen gerade, kannst du wieder runterlassen? Wir stoppen gerade. Also, c'era Lied, co es il schimmel? Und dann müsste es gerade losgehen. Traidagin retg, ün'inscenaziun ludica cun musica e sot, cun gags e bels purtrets. L'istorgia da Traidagin vain quintada in fragmaints, inrichida cun allusiuns a temas chi pertoccan la Rumantschia. La scenaria es particulara. Nos palc es üna barcha, also ein Frachtraum. Il quader fich interessant da tscherner ün lö, ün spazi, inua chi's po metter aint ün archiv quasi, ün archiv da l'istorgia da la Lia Rumantscha. Quad era üna raschun e l'otra d'eira esser in viedi. Ed üna barcha es in viedi, da che fer cun exil, la dumanda da l'exil, la dumanda da da la partenza, la dumanda inua giains. Ed amo üna vouta. Okay, gut, stoppen wir schnell. Das ist ein Missverständnis. Also, kannst du den Satz nochmal sagen? Das mit Glüm habe ich nur, ich habe nur Glüm gehört. Das ist schon ein po ün risico da da tscherner quista istorgia Tredeschin, chi minchün cugnuoscha exactamaing so. Ma no risk, no fun. So. Ma uossa vala serius. Nouv jadas s'ha implida la sala a Zuoz fin sün l'ultima sopcha. il teater planisà sco highlight dellas festivitads della Lia Rumantscha. Tredeschin, inua vest, ti canaglia, toga cacalari pure tuorna. Cun üna prinzessa impertinenta e trasoura plurilingual. Just me the man who's got 2 millions, but he gave Papa quite a fright. I have been in a swing generation. I don't let anyone trouble my mind. I belong to the swing generation. Traideschina fat seis dovair. E che disch il publicum? El spettò ün mielin qualchosa oter, sta dir la vardet, ma quist es sto per me ün, üna roba incredibla. Ja, zwar stört là tier vieti bein per capir propi tut ils idioms, aber io sun propi incantada. Bi. Va betg entelez il messadi propi chi ch'els han lì. Mi ha purtà cun quel toc. Sehr speziell, aber wunderbar. Nella storia naun es schon ün pa da se concentrar so qui, però hai, es fich modern. Uschea ün pêr vuschs our dal publicum. L'autur del toc Traideschin Retg es il scriptur Tim Kron chi viva daspö ün pêr ons in Val Müstair. El es cuntschaint per publicaziuns sco Vreneli Gärtli o uossa il pü actual Der See der Seelen. Tim Kron, als deutschsprachiger Autor haben Sie ein Stück geschrieben für die Dachorganisation der Rätoromane. Haben Sie da nicht ein bisschen ein mulmiges Gefühl gehabt? Muss er. Und ich habe dann zuerst gesagt, das geht doch nicht, das kann man doch nicht machen. Und sie haben dann halt gesagt, ja, es ist nicht so einfach, romanische Autorinnen und Autoren zu finden, die wirklich mit grossen Theaterstücken für eine grosse Bühne, grosses Publikum so viel Erfahrung haben. Und ich habe das halt. Ich habe das Einsiedler Welttheater geschrieben, für den Ballenberg Theaterstück geschrieben. Und ich bin ja nicht der einzige Autor, sondern es ist von Anfang an klar gewesen, ich bin in einem Team und ich bin eigentlich für die dramatische Struktur verantwortlich. Dazu kommen wir noch, wie es dann wirklich zum Schlussprodukt gekommen ist. Sie haben als Vorlage für das Stück das bekannte romanische Märli Treideschin genommen, als Grundlage. Haben Sie sich nicht wollen an romanischen Angelegenheiten oder Diskussionen die Finger verbrennen? Ich glaube, der Stoff ist sehr, sehr aktuell. Nicht unbedingt nur für die Romanschia, sondern für unsere ganze Zivilisation. Es geht ja um, also so wie wir es erzählen, um einen Mensch, der sich am herkömmlichen Erfolgsdenken widersetzt, wo zwar einen grossen Weg macht, wo einen mutigen Weg beschreitet, aber auf eine Art und Weise, wo eigentlich völlig dem zuwiderläuft, wie wir das kennen. Er ist nicht angepasst, er ist nicht geschleckt, er arbeitet niemandem nach dem Maul und so Menschen braucht es heutzutage. Also quasi eine Art Vorbildsfunktion. Sie haben vorher gesagt, Sie haben quasi wie das Grundstück geschrieben. Dann ist das Stück übersetzt worden von Jöri Klainguti und von der Fabiola Carigiet. Und dann im Probeprozess ist weiter mit dem Text geschafft worden. Wie gefällt Ihnen denn jetzt die Geschichte, die im Endeffekt auf der Bühne gezeigt wird? Für mich ist es ganz, ganz schwierig, das zu abstrahieren. Als ich das Stück jetzt gesehen habe, dann habe ich ganz viele Folien übereinander. Ich sehe meinen Text, ich sehe die Arbeit der verschiedenen Leute vor meinem inneren Auge. Ich bin überrascht von ganz vielen Facetten. Ich hätte es gerne viele Mal gesehen. Das ist bisher nicht möglich gewesen. Was mich wunderbar dunkt, ist wirklich der Enthusiasmus, die Begeisterung von all diesen Menschen auf der Bühne. Und das ist ja das, für das man ein Stück schreibt, damit die Leute auf der Bühne können überleben, 90 Minuten, und vielleicht sogar noch können aufblühen und das passiert da sehr. Also der Saal war auf jeden Fall sehr gut besucht gewesen. Grazie fitg per quist discuors. Listessamaing. Del teater oura sün la plazza da festa a Zuoz. Qui es gnü miss ad ir bella da posta ün üertin temporar. Impè da cratram flurischan papavers e frajas. Quai guardora bain ed es natüralmaing ün simbol per la lingua rumantscha chi vegn congualada suvent cun plantas e bös-chs müravglius, per exaimpel da Tamangur. Ed implicitamaing vegn fatta la dumonda: Quo vadis, plantina rumantscha? Creschas inavant o smarischas bainbod? Quist üert in mincha cas vegn catramà in pacs dis, punct da cuosts 140.000 francs, inclusivamaing 100 s-chabels. 100 s-chabels, 100 ons Lia Rumantscha. Petra Rothmund es ida davo la dumonda che chi ha dat svung e rumpatesta a la Lia dürant l'ultim tschientiner. Davos las culissas ei la Ligia Romontscha participada tier las pli bia caussas che succeden en connex cul romontsch. La Lia Rumantscha ais l'organisaziun da tet per tuot il movimaint rumantsch. Seigi quei teater, cudischs, canzuns, informaziuns ni cuors. Ella promova e coordinescha. Tut quellas caussas van el pievel romontsch a contonschen il singul e sche quel vesa buca adina che la Ligia Romontscha stat davos tier. Chi ei lu quella Lia Romontscha che lavura el zuppau? El 2009 es ella lì in'instituziun cun 17 collavoraturas e collavuraturs. Cun sez principal a Cuera e treis posts regiunals. I dat ina direcziun cun in secretari general. Ed entuorn quei post ei schon dau in scandal agl onn 1980 cun Hans Caprez. I dat numnadamain ina regla nunscretta ch'el secretari general ha dad esser in sursilvan catolic. Bien, jeu tertgau, oh, romontsch sas, ti eis in sursilvan, quei duess ir. Caprez ei bein sursilvan, mo buc catolic. Sut squetsch seretila el da siu post avon ch'entscheiver quel. Mo coi quei propi stau avon tschien onns? Jachen Conrad dalla Val Schons ei iniziant, confundatur ed emprem president dalla Lia. El vesa il prighel dalla germanisaziun dil rumantsch ed ha in'idea. Fusiunar las uniuns existentas en in'uniun generala da tut ils idioms, tut las regiuns e tut las confessiuns. La Lia Rumantscha. Al 1909 vai per veta morta dal romontsch. Als davos tschien onns per salvar e mantener il romontsch el mintgadi. La Lia fa vocabularis en tut ils idioms, sin pupi e digital. La stanzetta ei fetg mudesta. In anteriur bogn tonscha per plazzar quels paucs indrezs ch'ein necessaris per quella banca da datas. Da cheu naven san privats, organisaziuns ed instituziuns secolligiar cun quella banca, sch'els posseden in computer persunal ed in modem da telefon. Leu nua ch'i dat buc plaids romontschs, creescha il post da lungatg novs plaids. De Florentin, scu sch'els oz Rückschlagschutz, il schurmetg da cunterrebattida. Il schurmetg da cunterrebattida è schon problematic. In evergreen ei il cumbat permanent cul cantun per mieds d'instrucziun romontschs. Nus sentin quella malcuntientscha che dentuorn. Questa è una causa che buc ideala. Das stimmt, es sind nicht alle Lehrmittel da. Ussa ston nus ver soluziuns. Oz sto esser il pensum alla finamira dil cantun da metter a disposiziun a nus quels mieds. In success es el scolettas romontschas. En casa rumantscha scolescha la Lia las mussadras. Anno 1956 meina ella sedisch atgnas scolettas rumantschas. Bandum a tia parantella, chi inclegia quei co? La Lia fa eir cuors da romontsch per carschi. Ella bandunaiva, tü bandunaivast, el bandunaiva. Tgei levas ina cumedia ni in drama ni ina cumedia? Tgei mira il grazia che nus vein mai mument. La Lia Romontscha rimna tocs da teater romontschs. 1977 scaffescha era il post da teater ed ha dau il muossavia dramatic per uniuns da teater. Questo schon esser in tic opticamente es adina patratgar che vus figeis quei per in publicum. En X modas promova la Lia Rumantscha il cant dalla musica ch'ein da grond'impurtonza pels Romontschs e las Romontschas. Dapi 2011 sustegn la Lia la cultura professiunala, cantadurs, scripturs ni glieud dal teater. 1982 incumbensescha la Lia Rumantscha Heinrich Schmid da crear in lungatg scret communabel, il rumantsch grischun. Quei project procura per emoziuns ella Rumantschia ed enteifer la Lia datti discordia. Entuorn ils onns siatonta fan la Lia e las uniuns affiliadas gronds sforzs per mantener las fatschas dals vitgs. Ed ils nums dils vitgs ch'ein per part tochen viaden el vegnavel tschentaner tudestgs insista la Lia sil romontsch. Dal reminent, in tema ch'ei actuals aunc oz. Al grond hit ein las scuntradas dalla Lia Rumantscha. L'emprema ha liug anno 1981 a Savognin. Nus vein contonschiu quest'jamna sco entschatta dad in niev moviment caussas che nus vessen schioc duvrau gis ad onns per crear ina basa schi favoreivla. Mintga treis onns ha liug ina scuntrada. En tot datti sis. L'idea reunir romontschas e romontschs dels differents idioms. Jau avess schon gì in gustun da chavar in pau en la merda. Ma quella nun è inclet uschè bain, perche ch'ella discuorra da la da l'EUC, na? Han las empremas scuntradas e un toc la noda ei il model scuntrada buc in recept da success a liunga vesta. La glieud normela nun es la presenza da quella glieud nun es uschè granda. Las occurrenzas eran visitedas per granda part dals tortuns. La davosa scuntrada ei igl onn duamilli ell'Engiadin'Aulta. Cun scuntradas mintga treis onns sains buca mantener il romontsch. Per che vus fetgies e che nus fetschien neginas illusiuns. La Lia Rumantscha, fundada per defender e mantegner il rumantsch. E da prima davent hai dat er vuschs criticas vers la Lia. Üna vouta d'eira massa elitara, lura massa politica, lura massa dominada dad homens, da sursilvans, da ladins e las vuschs las pü criticas daspö ün pêr on dijan ch'ella sia massa sblatscha. Be pü administraziun. No vain ün pêr gratulaziuns per la Lia ed ün pêr giavüschs. Sia anniversari? Chi'd es gnia fin a tschient ans. Quai es listess üna granda prestaziun. Per ün lavur da basa chi'd es fich fich important. Che nus vain doch certas structuras culla Ligia Romontscha, quai che bia minoritats europeas han buc. Cha alla Lia giess ün po scu in Spagna cul catalan. Tot il bun ni hai schempa roba. Forsa as vess üna vota da da proibir il rumantsch, alura discurrissan eir dapü. Cha rivan forsa dad accumplir ün miracul e que füss da fer discuorrer als Rumaints lur lingua inua sajan. Chi chattan eir la glieud chi chi güda ad els a purter que co tuot inavant, perche cha que nu's po fer be la lia svessa, que m'eira da fer als Rumantschs. Chi cumainzan ad ir auncha pü ferm cul temp. Uh, ch'ellas metta aint ün po dapü per la furmaziun. Er forsa in scoula dapü, non sa scha quai füss pussibel. L'acceptanza dals idioms. Mincha temp ün po dapü efforts e impustüt eir pel puter e pel vallader. Mincha temp dà l'impreschiun cha que va tuot ün po vers l'eusi. Ed adina darcheu ün chavazzin, promouver l'instrucziun del rumantsch. Vaina propo ün problem cul rumantsch in scoula? E sche schi, chi es il problem? La magistraglia, els scolars e las scolaras, els uraris da scoula? Petra Rothmund ha ramassà quatter tesas, quatter problems intuorn il rumantsch in scoula. I dat strusch mieds d'instrucziun romontschs ch'ein moderns e cumpatibels cul plan d'instrucziun 21. Dallas 40 vischnauncas ch'eran sedecididas d'introducir rumantsch grischun en scola ein quasi tuttas turnadas anavos tiegl idiom. Priu las scolas bilinguas da Trin, Domat e Cuera. El Sursès, en Val Alvra da Lantsch marschan iniziativas en caussa. In manco datti surtut tiels scolasts secundars e reals, tier scolasts romontschs e tier las pedagogas ed els pedagogs curativs. Cunzun students che ein buc a scola en territori romontsch san per part mo mediocher romontsch. Back to school. Pro mai sezza uossa qui è Rico Cathomas. El es responsabel eir per la didactica in lingua rumantscha a la Scol'auta da pedagogia del Grischun. Rico Cathomas, esa propa uschea cha'ls futurs magisters nu san pü uschè bain rumantsch? Quei ei in tic in domond la perspectiva. Es sa segir esser aschia che linguisticamein aschia ella ortografia ni el scriver correct, che quei ha forsa priu quella competenza. L'autra maun ei segir bia pli communicativs che quei che ils magisters vegls eran. Che füss lura da far per augmentar la qualità da l'instrucziun uossa sia eir in ortografia, grammatica e quai chi voul eir? Ja, nus essan vidlunder la scola d'autra pedagogia. Ella ha differentas mesiras cun cuors da perfecziunament, cun support didactics e linguistics en scola. Ed ussa quei che ei niev ed ei in project pli grond da far ina certificaziun in rumantsch. Chi's podarà propa chattar oura co es il nivel. I's tratta però propa d'ün problem rumantsch, as poja dir imaginabel da pensar üna stanza da scoula in lingua tudais-cha cun ün magister, üna magistra chi nu sa propa bain la lingua. Ja, quei è in problem da tuttas minoritats. Da anflar la quantitad e la qualitad necessaria. Quei vul mo in problem romontsch, aber e se manifestescha naturalmein ella romontschia, perché ch'ins vesa halt ins vess en sesez da basegns da ton e ton scolasts, perquei che ussa grad vegn ei magisters che vegnan ina pluna magisters che vegnan pensionai, che vuol dir ussa eisi grad in cas fetg acut che dat ina nova midada da generaziuns. Lura speraina chi dà quia bunas soluziuns. Grazie fich per quist discuors. Anzi fich. Adüna darcheu vegna pretais cha'l rumantsch sarà via plü lönch be plü lingua discurrüda. Chi sa scha quai füss ün bun svilup? Güsta per linguas minoritaras ha la litteratura adüna eir la funcziun da mantegner la lingua ed i'l meglder cas da tilla vitalisar. Ed eir scha auturs sco Reto Caratsch fan schnöss da quists poetins e poetets rumantschs, Scrit vegna per furtüna amo adüna eir dals pü giuvens. A Zuoz ha prelet eir la prosma generaziun da poetins. Flurin. Giaina. Avon che preleger muossi Engiadinès al vitg alla Sursilvana ed alla Surmirana ch'en emprema ga a Zuoz. Là in quella chasa vegn a scoula, üna fich pitschna scoula, nu vain be 44 scolars gi l'on passà. Capias vus atlemein in l'auter? Pli u main. Minchatant esa perplex cha pain be, aber ins scu ninche schon. Els ein tschun da 383 scolaras e scolars che han inoltrau in text. Els biars han scret en scola. La classa da Serina ei buca separticipada. Ella ha scret dad ella no. Clar è schon auter, ti has bi dir scolars ni sche ni ti sas dumandar tschels tgei ti fas ti ni sche, aber io sun ina ti fetg e bugen a casa, perquei vai mai ussa da miu conturn. Ellas han scret in text en treis. In novum ella concurrenza. Nus vevan halt differentas ideas ed ussa vevan halt betg pir. A quantas ga vess giu dispita? Bleras già. Flurin è separticipaus per la secunda ga al Pled Pierla. Ad ella ei schon prelegiu els dis da litteratura a Domat. Volesses daventar scriptur in di? Jau gniss schon, ma jau nu craj cha vegn. Giu da scriver ani davart in tema gnanc schi sempel. L'an 2019 in terra rumentscha. Avant tschient onns è numnadamain capità in'attatga da cyber. Uschia è ussa il rumantsch l'unica lingua per la digitalisaziun en Svizra. Igl ei bunamein stau ina miracla. In regissur sursilvan haveva fatg ina seria romontscha ed emess ella ella televisiun cun suttitels en treis differents lungatgs. Cheutras ein carstgauns digl entir mund vegni animai d'emprender romontsch. La Lia Rumentscha d'eira avent 40 ans bod tschütta scu ün pluogl. E'ls respunsabels vaivan pondero seriusamaing da serrer la butia. Ün donatur ho però surdo a la Lia Rumentscha ün schec da passa 50 milliuns francs. Ich sper schon anc chi dattan i rumantsch. Nus essen halt entscheiver da baitar da ple rumantsch be da tudestg. Wir sun mincha di also braia da tschantschar romontsch. Sto quels chi san discuorrer rumantsch. Hai. Quistas ultimas trais eivnas a Zuoz han muossà i dà amo bler da far in dumondas del rumantsch, sia qua in scoula o per las famiglias sün nivel politic ed economic o lura eir per tuot quels rumantschs e rumantschas chi nu vivan pü quia i'l territori rumantsch. Perquai fini uossa cun far festa, nu laschan ir inavo a quels da la Lia a la lavur. A bun ans verer!